Malaèkat pas atakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim pas nyambit, "La ilaha illallah, Allahu Akbar." Nabi Ismail pas jâgâ, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Akhèrra, molaè tangghâl 10-na Nabi Ibrahim sampè' tangghâl 10 samangkèn, ta' pegghâ' bân taon takbir ka'dinto èdhâbuwâghi, bân ta' pegghâ' ommat Islam akurban, sampè' bâdâ kalakowan hajji nèndhâ lalampana Nabi Ibrahim ka'dinto. Sebagai bentuk bahwa orèng nèka mon makaadâ' parèntana Allah, maka bi' Allah bhâkal èparèngè tempat sè istimewa. Sampè' Nabi Ibrahim bân kaluwargana ètèndhâ lakona dhâddhi kalakowan hajji, gara-gara Nabi Ibrahim makaadâ' parèntana Ghustè Allah ètèmbhâng kapentingan pribadi. Tapè lagghu' ajunan saè apasa dhimèn satengnga lagghu. Dhâddhi, sè bisa apasa dhâri bâri' ka samangkèn, ta' bisa bâri' bân samangkèn, apasa lagghu' tok nè, sabellum abhâjâng. Dhâddhi, apasa coma sekitar sajjhâm, 2 jam. Yâ, mon nèka ta' bisa, tèdung bhâi. Dhâddhi, lagghu' sabellumma berangkat, sonnat apasa jhâ' adhâ'âr dhimèn. Mangkana bâdâ tello' perbedaan antara Idul Adha kalabân Idul Fitri. Manabi Idul Adha, kaulâ bân ajunan èsonnataghi apasa sabellum asolat Id. Dhâddhi, lagghu' dhâri sobbhu sè biyasa ngopi pas aroko', saè jhâ' ngopi dhimèn, saè jhâ' aroko' dhimèn. Dhâddhi, la, mandi, sè bersè, berangkat asolat dâ' ka masjid, baru lastarè asolat dhâggi' pas adhâ'âr, aroko' padâ. Manabi Idul Fitri, ka'dinto sabellum berangkat èsonnataghi iftar, ma'lè ta' tasabbuh kalabân Ramadan. Dhâddhi, manabi bulân Idul Fitri, manabi Idul Fitri, kaulâ bân ajunan sonnat adhâ'âr dhimèn sabellum berangkat ka masjid. Manabi Idul Adha lagghu' èsonnataghi apasa dhimèn jhâ' adhâ'âr sabellum berangkat ka masjid. Manabi Idul Fitri, ka'dinto èsonnataghi asolat èakhèrraghi. Bhâjâng panarè', bhâjâng kol 10, kol 11, dâ' iyâ. Ma'lè karè imam abi' dhibi'ân. Iyâ, jhâ' pas sampè' kol 11. Maksodda, sonnat panarè' ètèmbhâng bâkto-bâkto Idul Adha. Manabi Idul Adha ka'dinto èsonnataghi tabâghir. Dhâddhi, mon lagghu' nèka sonnat dhuli abhâjâng. Kol 7 saè solat pas. Apa-napa? Ma'lè bâkto panyambelliyan kurban ka'dinto lebbi luwas, lebbi lega. Mangkana mon Idul Adha èsonnataghi dhuli abhâjâng, manabi Idul Fitri èsonnataghi bhâjângnga èakhèrraghi, ma'lè bâktona zakat ka'dinto lebbi luwas. Dhâddhi, lagghu' nèka sonnat dhuli abhâjâng, jhâ' rè'-narè'. Baik ajunan ka'dinto nyambelliya kurban otabâ tadâ' kurbanna, pagghun èsonnataghi malagghu solat Idul Adha lil ittiba' atau lil itba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, karna noro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân kurban ka'dinto ta' padâ kalabân zakat. Manabi zakat nèka coma èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng sè malarat, orèng soghi ta' kèngèng. Sementara untuk kurban ka'dinto wa at'imul qani'a wal mu'tar, sè soghi èparèngè, sè malarat èparèngè. Dhâddhi, mon kurban nèka padâ èparèngè antara soghi bân sè malarat. Coman bhidhâna, manabi dâ' ka orèng malarat, kurban nèka statusnya tamlik, èkaandi'aghi. Manabi dâ' ka orèng soghi, dhiyafah, sebagai suguhan. Mangkana mon orèng soghi narèma kurban nèka coma ollè dhâ'âr, mon èjhuwâl polè ta' ollè. Manabi ajunan termasuk kategori fuqara, orèng-orèng malarat, umpama ollè kurban bânnya' èdhâ'âr ta' èabi', jhuwâl ka orèng laèn ta' ponapa. Kèng mon orèng soghi ta' kèngèng. Nèka bhidhâna. Tapè mon masalah ollèna padâ ollè narèma. Lo' padâ bân zakat. Dhâddhi, sè malarat narèma, sè mèskèn narèma. Cuman mon sè mèskèn, ka'dinto ollè dhâ'âr, ollè jhuwâl. Manabi orèng sè soghi ta' ollè jhuwâl, coma ollè dhâ'âr, karna laèn statussa dâ' ka orèng soghi bân ka orèng sè malarat. Jelas, ghi? Dhâddhi, perbedaan pertama, manabi Idul Adha, ka'dinto kaulâ bân ajunan èsonnataghi apasa dhimèn lagghu' sabellum asolat, manabi Idul Fitri, kaulâ bân ajunan Èsonnattaghi adhâ'âr sabellumma solat. Manabi Idul Adha èsonnattaghi dhuli asolat lagghu'. Tabkir, ma'lè bâktona nyambelli kurban sajân lowas, manabi Idul Fitri èsonnattaghi ta'khir, ngakhèrraghi. Ma'lè bâktona majâr zakat, ka'dinto lebbi lega. Manabi Idul Adha, takbirnya itu takbir muqayyad. Manabi Idul Fitri, ka'dinto takbirra takbir mursal nyamana. Dhâddhi, bhidhâ. Manabi Idul Adha nèka sonnat atakbir dhâri ghellâ' pagi, tangghâl 9 sobbhu nèka sonnat atakbir. Sampè' bilâ? Sampè' Ahad tangghâl 13 ba'da asar. Dhâddhi ajunan lastarè bhâjâng asar dhâggi', ta' osa ammèghân, atakbiran sakaluwargaan. Lakè ngimamè, binè ama'mum. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd." Marè maghrib, takbiran polè. Marè isya, takbiran polè. Lagghu' marè bhâjâng tolas dhuhur, marè Jum'at lagghu' takbiran, sonnat. Marè asar, takbiran polè. Pokok bân lastarè asolat sampèyan ka'dinto sonnat atakbir sampè' tangghâl 13 ba'da asar. Sampè' asar tangghâl 13, arè Ahad dâteng nèka. Dhâddhi, manabi Idul Adha dhâri ghellâ' pagi Yaum Arafah, sobbhu Yaum Arafah, sampè' tangghâl 13, ka'dinto èsonnattaghi atakbir setiap lastarè asolat. Sonnat, kèng makè sonnat nèka sè bâdâ coma sataon sakalèyan. Dhâddhi langkong saè kalako manabi ta' èkaloppaè, manabi dâlem ta' kabâdâ'ân andi' odur. Sèra onèng ibâdâ sè laèn ta' maso' sowarghâ, mè' pola kalabân atakbir nèka maso' sowarghâ. Ngghi? Manabi Idul Fitri, takbir nèka maso' lastarè maghrib, arè compet nèka sonnat atakbir sampè' lagghu' imam ongghâ ka mimbar. Marè nèka, ta' osa atakbir polè. Dhâddhi, manabi Idul Fitri coma samalem takbir. Manabi Idul Adha sampè' 3 arè 3 malem. Sampè' 4 arè 4 malem bân ghellâ' nèka. Karna dhâri ghellâ' sobbhu 9, tangghâl 9 arè Arafah, sampè' tangghâl 13, ka'dinto èsonnattaghi atakbir. Mandhâr bisa'a ngamallaghi. Amin. Pas sè palèng penting, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man ahya lailatal Id, ahyallahu qalbahu yauma tamutul qulub." Pasèra orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan, maka atèna bi' Allah bhâkal èpaodhi' ketika atèna orèng tempona matè. Sèra orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Ngodhi'i kalabân ibâdâ, bânnè ngodhi'i sè laèn. Nèka pas long-polong, pas èodhi'i kèdhi' kabbhi. Dhâddhi nèka nè ta' tao kakè. Dhâddhi sè èkoca' dhi'-ngodhi'i malem tellasan nèka, malem tellasan èodhi'i kalabân ibâdâ. Sè bisa jâgâ malem, saè. Insyaallah mon nè'-binè' nèka kèdhi' jâgâ kabbhi. Nganga' jhuko'. Atana'. Ibâdâ maksodda. Atana' nèka jâgâ malem, tapè kan laèn makè la jâgâ sampèyan. Dhâddhi sampèyan sabellum atana' langkong saè abhâjâng ghâllu, ngajhi ghâllu, mon bisa. Iyâ, palèng cè' ta' bisana, sampèyan usahakan, ca'èpon ulama, solat maghrib, solat sobbhu berjemaah. Bâdâ sè adhâbu sobbhu bân isya berjemaah. Bâdâ sè adhâbu cokop kalabân sobbhu berjemaah. Nèka ampon ènyamaè ihya lailatal Id, dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Pasèra orèng sè ngodhi'i malem tellasan, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub, atau ahyallahu qalbahu yauma tamutul qulub. Orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan, baik tellasan Idul Adha otabâ tellasan Idul Fitri, maka bi' Allah ka'dinto bhâkal èpaodhi' atèna ketika atèna orèng tempona matè. Napa sè ènyamaè atè matè? Hubbud dunya wa ma fiha, lebur ka dhunnya bân lebur ka èssèna dhunnya. Sapora, makè Kholil Yasin lebur ka dhunnya, Ka'. Ka pèssè, lebur. Ngatèla' parabân, lebur. Tapè jhâ' parabânna ta' lebur, kan, ko' kan parcoma lebur kadhibi'. Cuman mon orèng ngodhi'i malem tellasan nèka, bi' Allah atè nèka èpabisa jâ-ngajâ, hadirin. Ajâgâ dhâri parkara sè haram. Mon mas'ala lebur ka pèssè, dimma bâdâ rèng ta' lebur ka pèssè, Ka'? Jhâ' rèng ghilâ bhâi lebur ka pèssè. Èngghi, kan? Kaulâ sèttong bâkto pangajiân toman èambâ' bi' orèng ghilâ. Pangajiân, kalowar mobilan, pas èambâ' mobil kèdhâr-dhâr. Mènta pèssèna, èko. Èberri' bi' sopir, èberri' 2.000. Pas ngoca', "Ala, nèng 2.000 ghâ' apa rèya, èko?" Lha, ca'na kaulâ rèng ghilâ ma' tao 2.000 pèssè. Dhâddhi, mon sè ghilâ bhâi bisa tao bhidhâna 2.000 bân 20.000, napa-napa polè kaulâ bân sampèyan ta' lebur ka pèssè. Rèng ghilâ bisa tao jhâ' 2.000 nèka ta' patè bânnya' paraddhuna, hadirin. Sadhâjâ manossa nèka lebur ka dhunnya. Tapè orèng sè ngodi'i malem tellasan èjâgâ bi' Allah dâri kalakowan-kalakowan haram, insyaallah ta' kèra èkala' mon ta' kèng halal, ta' kèra èkalako mon ta' kèng halal, ta' kèra èdhâ'âr mon ta' kèng halal. Insyaallah ngastètè tè-ngatè dâri parkara sè èlarang sareng Allah, bân bhâkal ngalako ponapa sè èpakon sareng Allah. Samoghâ kaulâ bân ajunan bisa'a ngalako. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dân kaulâ serrèng acarèta molaè ri'-bâri'eng ka'dinto. Apa-napa mè' mangkèn ka'dinto bâdâ Idul Adha bân bâdâ hajji sè èkalako neng è Makkatul Mukarramah. Samoghâ sadhâjâ hadir ghi' bisa ongghâ ka Mekkah kabbhi. Mandhâr bisa'a hajji kabbhi. Kaniyat, Ka', kaniyat. Bu', kaniyat. Hajjiyâ. Andi' pèssè long-polong bi' sampèyan. Mas'ala kèng sampèyan marè aniyat, sampèyan bi' Allah ta' ètekka, maka ghânjhârânna hajji pagghun èparèngaghi dâ' ka panjhennengngan, karna Kanjeng Nabi sè anyata'aghi, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Orèng mukmin ka'dinto napa-napa polè sampè' ngalako, niyat manabi ampon mantep, ternyata ta' bisa ngalako, maka ghânjhârânna èpadâpa' dâ' ka sampèyan. Sè pentèng aniyat, andi' pèssè long-polong, hajjiyâ, hajjiyâ. Mas'ala ompama ta' dâpa' hajji, ghânjhârânna hajji èparèngaghi dâ' ka panjhennengngan. Amin. Niyat umroh la kan niyat kabbhi bâgiyân gus-bhâgus nèka. Mandhâr bi' Allah èpatekka'a. Sèra onèng kaulâ bân ajunan kabhârengan kalabân takdir, karna ka Mekkah ka'dinto bânnè urusan soghi malarat, tapè urusan ètakdir sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa mè' ta' padâ ibadah hajji nèka bân ibadah sè laèn? Coba kita perhatikan. Manabi abhâjâng, ta' ollè akandhâ. Mon akandhâ, bhâtal. Bhâtal sampèyan. Kecuali sampèyan akandhâ dâ' ka orèng bânnè coma niyat akandhâ, tapè niyat qiraatul Qur'an, meskipun ma'nana cocok kalabân sè terjadi. Umpamana sampèyan abhâjâng, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pas bâdâ tamoy, tok, tok, tok. Sampèyan pas ajâwâb, "Udkhuluha bisalamin aminin." Nèka artèna, "Silahkan masuk dengan aman." Nèka sampèyan kan ngoca' ka sè è lowar asli, tetapi sampèyan niyat maca Al-Qur'an. Nèka ollè asalkan sè èbâca nèka Qur'an. Paham? Abhâjâng ta' ollè akandhâ, hadirin, kodhu adhep bârâ'. Apasa ta' ollè adhâ'âr sampèyan. Coba perhatikan ibadah haji. Ibadah haji nèka nga' napa jhâ' rèng tello' kodhu pas adhep bârâ'? Iyâ akandhâ ta' pa-apa. Tèdung jâ ta' pa-apa. Napa èssèna ibadah haji? Jhâ' karo ka'-berka'an, tong-pentongan, dung-tèdungan. Èngghi, parèksanè ka bâgiyân sè lastarè haji nèka. Èngghi èssèna haji nèka sanèka. Berka', marè berka', tong-pentongan, marè tong-pentongan, tèdung, dung-tèdungan sampèyan. Marèna agundul. Èngghi. Lha ma' ta' padâ ibadah haji ka'dinto kalabân ibadah sè laèn. Laèn, hadirin. Karna ibadah haji ka'dinto aslina nèndhâ lalampan lalakonna Nabiyuna Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Mangkana haji nèka ada yang menyatakan memenuhi panggilan Ibrahim. Ibadah haji ka'dinto ta' padâ bân ibadah sè laèn. Dulu, Allah ka'dinto atakdirraghi Nabi Ibrahim ka'dinto ta' andi' ana'. Nabi Ibrahim andi' rajhi nyamana Siti Sarah. Sampè' towa kalabân Siti Sarah, Nabi Ibrahim nèka ta' ngaghungè pottra. Akhèrra bi' Siti Sarah, Nabi Ibrahim èpakon arajhi polè. "Ka', sampèyan abinè ghulâ sampè' omor towa nèka ta' andi' ana'. Pola sampèyan jhâ' abinèya polè bhâi." Kebetulan bâdâ rèng binè' sè dhâddhi kabulâ'ânna Nabi Ibrahim bân Siti Sarah nèka nyamana Siti Hajar. Akhèrra bi' Siti Sarah, "Coba Hajar, kabulâ'ân bâdâ sè adhâbu Abdun. Coba nèka kabin. Mè' pola sampèyan kalabân abinè polè pas andi' ana'." Èkabin Siti Hajar sareng Nabi Ibrahim kalabân idin Allah, ghu ta' pas andi' ana'. Sèra? Ismail. Ismail nèka bahasa Ibrani, Isma, mèreng, Il, Pangèran. Ismail, du'ana Nabi Ibrahim èpèreng bi' Pangèran, akhèrra pas andi' ana' sè nyama Ismail. Ketika rajhi ngodâ Siti Hajar ka'dinto andi' ana', ghu ta' rajhi sè towa Siti Sarah, pas ngandung sakalè. Pas rembi', pas èberri' nyama Ishak. Ishak nèka bahasa Ibrani, artèna aghellâ' ngalakkak, Ishak. Mè' èkoca' aghellâ', iyâ polana la towa terro andi' ana' ta' andi', pas ghi' ngandung, pas rembi'. Mangkana sakèng dâri bhungana, ana'na ènyamaè Ishak. Wa'-duwâ'ân nèka dhâddhi nabbhi kabbhi. Ismail dhâddhi nabbhi, Ishak dhâddhi nabbhi. Mangkana orèng Madhurâ nèka kabiyasa'anna mon bâdâ orèng lakè binè ta' andi' ana', kan èro pancèng. Abinè polè. Bânnè, bânnè, Pak. Bânnè Madhurâ bânnè pancèng abinè polè. Biyasana èpakon ngala' ana' angkat sanèka dâ. Biyasana ampo pas andi' ana'. Èngghi nèka kèng ra'-tora'an, bisa bhendher, bisa sala, Ka'. Kasokanna Allah, èngghi. Kasokanna Allah. Jhâ' rèngan manossa nèka ta' onèng masalah ana' nèka. Bâdâna ghulâ, ghulâ nèka andi' ana' partama binè'. Andi' ana' binè', kaduwâ terro lakè'. Bi' orèng èbâlâi, "Ongghâ di kanan. Toron ka kacèr, lakè'." Bu, ngoddi ongghâ di kanan, Mas. Ongghâ di kanan ghulâ, pagghun binè', ana' kaduwâ pagghun binè'. Ma' pagghun binè' jhâ' ongghâ di kanan. Kèng toronna èkaloppaè bi' ghulâ napa ka kacèr, napa ka... Dhâddhi nèka kasokanna Allah. Akhèrra Nabi Ibrahim pas andi' pottra duwâ', sèttong Nabi Ismail dâri Siti Hajar, sèttong Nabi Ishak dâri Siti Sarah. Lah sè Nabi Ismail bân Siti Hajar nèka bi' Allah èpakon sabâ' dâ' ka sèttong tempat, sè tempat nèka nyamana wadi. Wadi nèka lembah. È saketarra ghunong kabbhi, dhâddhi è lekkongan nèka nyamana wadi, lembah. Sè mangkèn èsebbhut kalabân Mekkah. Atau dalam Al-Qur'an disebut dengan Bakkah. "Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah." Bakkah. Dhâddhi, Makkah nèka kalimat asalla Bakkah. Bakkah nèka min baka. Baka nèka artèna nangès. Karna orèng sè dâpa' ka Mekkah, pas nèngalè Ka'bah, pastè molar. Bâgiyân sè toman ka Mekkah, pas tanya'aghi, "Kadhi napa lambâ' sampèyan ngètèla Ka'bah dâ', pastè molar, hadirin, pastè molar." Cuman Mekkah nèka bâkto nèka ghi' orèng tadâ', Baitullah, Ka'bah ghi' ta' èbângon. Masih belum ada makhluk sama sekali. Nabi Ismail bân Siti Hajar èsabâ' è tempat sè tadâ' orèngnga sakalè nèka. Napa sangona? Èsangona napa? Jhâ' makè èsangoè pèssè dâri ngajuwâlân. Èsangoè napa? Ta' èsangoè, hadirin. Bi' Nabi Ibrahim èsangoè du'a. Napa dhâbuna Nabi Ibrahim? "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan anak saya dan istri saya biwadin ghairi dzi zar'in. Di lembah yang tidak ada tumbuhan sama sekali, gersang, sè bâdâ coma bâto bân pasèr. Saya titipkan kepadamu, ya Allah. Berikanlah rizki keduanya. Tadâ' ponapa, hadirin. Èdina'aghi wâ'-duwâ'ân Siti Hajar bân Nabi Ismail kènè'. Saamponna kèngèng sekitar 3 arè, hadirin, Nabi Ismail nèka nangès molar. Apa napa? Lapar. Karna nyoso dâ' ka Siti Hajar, Siti Hajar ta' makalowar aèng soso. Polana Siti Hajar ta' adhâ'âr 3 arè pon. Aèng ta' èdhâ'âr, ta' adhâ'âr. Dhâ'ârân sè èghibâ tadâ', ta' adhâ'âr. Nabi Ismail nèka molar luar biasa. Siti Hajar dâlem kabâdâ'ân bingung. Nèka mè' è Ghunong Sopa, è attas nèka mè' bâdâ mano' ngabbher. Siti Hajar nèka mèkkèr, mon bâdâ mano' biyasana è saketarra bâdâ sombher, bâdâ aèng. Ongghâ Siti Hajar ka attas, Nabi Ismail ètorot è bâbâ. Karna sè ngèbâ'â sè ngembhâna padâ lapar kèya. La ta' mampu la. Èsabâ' è bâbâ. Èsabâ' ètorot è tana. Siti Hajar ongghâ ka attas dâ' ka ghunong nèka nyarè aèng. Ternyata è Ghunong Sopa nèka tadâ' aèng. È Ghunong Marwa ma' bâdâ mano' jhughân. Berka' dâri Ghunong Sopa dâ' ka Marwa nyarè aèng. Dâpa' ka Ghunong Marwa ta' mangghi aèng. Siti Hajar mèkkèr, "Pola è Sopa ghellâ' bâdâ kèng ta' èkatèla." Abâli ka Sopa polè. Apoter è Sopa. Tadâ'. Pola è Marwa bâdâ kèng ta' ètemmo. Abâli ka Marwa. Berka' sampè' pèttong kalè nyarè aèng. Pèttong kalè berka' Sopa Marwa ka'dinto. Èdhâbuwâghi bi' Allah dâlem Al-Qur'an, "Innas Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawwafa bihima." Sampè' mangkèn, pasèra orèng sè hajji otabâ orèng sè umroh, pastè alaksana'aghi sa'i bainas Safa wal Marwah. Ma' ka'-berka'an, napa mè' ta' andi' lako kassa? Nèndhâ parjuwanganna Siti Hajar sè nyarèyaghi aèng untuk pottrana Nabi Ismail. Mangkana ajunan saamponna ka Mekkah pastè berka' jhughân. Ketika Siti Hajar ka'dinto bâdâ è attas nyarè aèng, Nabi Ismail sè bâdâ è bâbâ nèka nangès sambi akacar ka tana. Sambi akacar, dâri kacarra sokona ka tana nèko ta' pas nyombher aèng. Ketika nyombher aèng, Siti Hajar toron dâri Ghunong Sopa ka bâbâ. pas èngalla'aghi bâto aèng nèka èlèngkong, ma'lè aèng nèka ta' aburu, ma'lè aèng nèka akompol. Sambi adhâbu Siti Hajar, "Ya ma'u, zammi, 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 zammi." Hè aèng, akompol, akompol, akompol. Molaè partama nyombher sampè' mangkèn aèng nèka ta' toman kerrèng, pagghun nyombher. Aèng nèka ènyamaè aèng Zamzam. Mangkana sampè' mangkèn aèngnga nèka pagghun. Ta' ghetton ka Nabi Ismail, rèng seppona Nabi Ibrahim. Dhâddhi mon akacar-akacar ka tana, pas nyombher aèng, ya patot mon aèng Zamzam. Kèng mon Ismail rombhân, mon pas akacar-akacar-akacar, pas nancel, ya kèng pempes ta' èangghuy, jân. Laèn, laèn, laèn makom nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, akhèrra Nabi Ismail bân Siti Hajar andi' aèng Zamzam. Ngghi? Nah? Napa, Bu? Tangè. Saamponna andi' aèng, akhèrra bânnya' pedagang lèbât, pedagang lèbât nèka ghetton. Polana è tempat nèka mè' bâdâ aèng. Jhâ' padang pasir bisa tombu somor, hadirin. Sèra sè lo' ghetton. Akhèrra pedagang sè lèbât mon ngènep, pas ngènep è tempat sè bâdâ aèng nèka. Akhèrra Nabi Ismail bân Siti Hajar nèka pas bâdâ orèng sè abhârengngè mon malem, pas bâdâ sè aparèng dhâ'ârân, pas èparèngè dhâ'ârân nèka mon Allah aparèng rejhekkè. Èberri' aèng kadâ', aèngnga mancèng orèng, orèng sè lèbât pedagang ghi' soghi kassa' pas aparèng dhâ'ârân kèng aèngnga èkala' orèng ngampong aèng, aparèng roti, aparèng dhâ'ârân dâ' ka Nabi Ismail. Sampè' bânnya' sè aghâbây roma neng è tempat nèka. Dan ini adalah penduduk pertama kali di kota Bekkah atau di Makkatul Mukarramah. Akhèrra Nabi Ismail bân Siti Hajar nèka pas bânnya' tatangghâna. Orèng aghâbây roma, arapa aghâbây roma. Para pedagang ghi' soghi nèka pas aghâbây roma polè kanto. Apa-napa? Ma'lè mon ghu'-lagghu' ngala' dhâghângan ka romana, èsabâ' è roma nèka sekaligus ngènep, sekaligus ngala' aèng. Akhèrra pas bâdâ aèngnga nèka makmur, bâdâ penduduk. Saamponna kèra-kèra Nabi Ismail ka'dinto omor korang lebbi 10 taon, sè èdina'aghi bi' Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas abâli polè ka tempat nèka, entar dâ' ka ana' bân binè sè lambâ' èdina'aghi ataonan. Bilâ sè abâli? Teppa' tangghâl 7 bulân Dzulhijjah. Ghi' du malemma. Bâri' kan ghi' Sennèn, ghi' du malemma. Bâri' arè Salasa mangkèn Rebbhu. Rebbhu nèka tangghâl 9, bâri' Salasa tangghâl 8, tangghâl 7 arè Sennèn. Jhâ' sakènga mangkèn tangghâl 7 arè Sennèn bâri' nèka Nabi Ibrahim abâli. Tèdung asarèn partama malem Salasa, malem tangghâl 8 bân rajina. Nabi Ibrahim asarèn bân ana'na, asarèn bân rajina. Ghu ta' pas amèmpè pottrana sè nyama Ismail nèka èpakon bellè, hadirin. Amèmpè pottrana èbellè. Dhâddhi arè bâri' nèka Nabi Ibrahim nèka bingung. Mèmpè rè apa mèmpèna sètan, apa dâri Allah petunjuk? Ana' andi' sè èbellè èro, bellè èro ka kurban rèya, apa dâri sètan, apa dâri Allah? Makana arè bâri' nèka ènyamaè Yaumat Tarwiyah. Napa Tarwiyah? Tarwiyah ka'dinto artèna bingung. Makana bâri' nèka èsonnataghi apasa. Yaumat Tarwiyah arè bingung. Dhâddhi bâri' nèka bingung Nabi Ibrahim. Mèmpè dâri Allah apa dâri sètan, ya? Asarèn polè malemma. Amèmpè padâ malemma nèka amèmpè nyambelli pottrana polè. Dâ, mangkana mangkèn tangghâl 9 nèka pas ènyamaè Yauma Arafah. Arafah nèka artèna ngartè, paham, onèng, jhâ' bahwa mèmpè nèka bânnè dâri sètan, tapè dâtengnga dâri Ghustè Allah. Dâgghi' malem amèmpè polè. Malem 10 kèdhi' nèka Nabi Ibrahim amèmpè polè, amèmpè pottrana èbellè polè. Lagghu' tangghâl 10 nèka, Pak. Nabi Ibrahim pas ngala' todi'. Èamèttaghi Nabi Ismail ka rèng seppona Siti Hajar. "Hajar, Ismail ghi' ghibâ ajhâlân, parappè, pandi'in, soroy, mènnya'in." Èladhinin pas èghibâ Nabi Ismail. Neng tangghâl 10 bâkto ka'dinto sè palèng bingung nèka sètan bân Iblis. Apa napa? Mon Nabi Ibrahim sampè' nyambelli pottrana Nabi Ismail, Nabi Ibrahim nèka bhâkal andi' dârâjhât tèngghi luar biasa, karna Nabi Ibrahim nèka atoro' parèntana Allah, sè parènta ka'dinto ta' ghâmpang èkalako bi' orèng sè laèn. Bân bahkan nabbhi-nabbhi sabellumma tadâ' sè èparènta nyambelli pottrana kacuali Nabi Ibrahim nèka. Èpakon kurbannaghi pottrana. Dhâddhi sètan nèka bingung bâkto nèka, dâ' remma cara, ma'lè Nabi Ibrahim ta' atoro' parèntana Allah untuk nyambelli pottrana. Karna mon sampè' nyambelli pottrana, Nabi Ibrahim bhâkal ollè dârâjhât sè tèngghi. Akhèrra èambâ' sareng sètan. "Him, dâ' emma kakè, Him. Kakè jhâ' ghâng-bhughâng. Kakè lambâ' sè terro andi'â ana', kakè naghin abinè polè. Kakè andi' ana', ana'na pas èdina sampè' ataonan. Kakè dâteng apolong ollè tello malem, pas ana'na èbelliyâ, mè' bhughâng ghâllu. Nabi Ibrahim ta' nyambit, hadirin. Sètan nèka èpènthong bi' Nabi Ibrahim. Sètan sè ngambâ' nèka sampè' mangkèn bâdâ tiyang bhunter è Mekka, pas bi' sampèyan èpènthong, abâlâng, romyul jimar. Napa sè èpènthong? Ka'dissa' tempat sètan sè ngambâ' Nabi Ibrahim. Pangambâ'ân sè partama, nèka dhâddhi jumratul ula, pamènthongan sè partama ketika panjhennengngan hajji budiyân. Jhâlân polè. Nabi Ismail èambâ', "Il, jhâ' endâ' kakè, Il. Kakè èbelliyâ bi' abâna jiyâ." Èpènthong bi' Nabi Ismail. Pamènthongan sè nomer duwâ' nèka mangkèn èberri'i tiyang, èpènthong jhughân mon hajji, pas ènyamaè napa? Wusta, Jumratul Wusta. Polana sè duwâ' nèka èalangè bi' sètan pagghun, sètan entar ka embu'ung sè nyama Siti Hajar. "Hajar, kakè tao ana'na Ismail ghi' bâdâ emma?" "Koca'na ghi' bântar kon kancana èko." "Bânnè, ajâ' èghibâ'â èbelliyâ ana'na kakè jiyâ. Entarè kala sosol, jhâ' bâghi." "Bâh, arapa tang ana' mè' èbelliyâ?" "Koca'na èparènta bi' Allah." "Yâ, mon èparènta Allah, apa polè tang ana', makè engko' èbelli ghellem sakalè engko'." Bocang sètan, ap-sa'ap kabbhi tello' rè. Abâ, jhâ'. Makè Nabi Ismail nèka bânnè kor èbelli, Ka'. Ètanya'aghi ghâllu bi' Nabi Ibrahim. "Inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara. Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." "Cong, engko' amèmpè nyambelli kakè. Kakè èro belli èro ghâbây kurban. Dâ' remma ca'na kakè, kakè jhâ' èbelli ghâbây kurban èparènta bi' Allah." "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Belli, Pa', mon la karè parènta Allah, ta' napa ghulâ belli. Insyaallah ghulâ sabbhâr. Padahal omorra sekitar 10 taon. Kèng polana pènter bân soleh jawabanna saka'dinto. Mon Ismail rombhân, ta' kèra. Wah, coba sampèyan, coba lagghu ghi' lagghu bân pas ngoca', "Cong, malem engko' ghu ta' nyambelli kakè ka kurban, Cong." Pola adi' Allah parènta, jhâ' pola kakè bâjâ èbelliyâ. Ghu ta' nyambit pottrana. Mè' engko', Pa', kakè bârâdhâp logân. Dan Nabi Ismail, saamponna èambâ' bi' sètan. Èambâ', èpènthong polè, sè terakhir nèka pas dhâddhi Jumratul Aqabah. Mangkana Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah ka'dinto mènthong sètan. Mangkana è Madhurâ lambâ' bâdâ dhungèng, bâdâ orèng mellèng ngèco'an sapè, terros arampok, terros nyopèt, pas pèssèna èghibâ hajji ka Mekka. Dâpa' ka balangan nèko, pas mènthong malèng nè bân bâto. Bâtona ghu ta' abâli polè, pas bâdâ bâca'anna. Padâ sètanna, Kè'. Jhâ' thong-penthongan nèko. Nèka dhungèng, du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Yâ kèng ongghuwân nèka, mangkana mon malèng mènthong sètan. Kan ca'na sètanna padâ malèng, arè padâ sètanna padâ malèng, jhâ' thong-penthongan. Mangkana lambâ' bâdâ lagu sanèka. Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabruro. Tung, tung, ting, tang, tiring, ting, ting. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saamponna dâpa' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi bân sè ampon èkarembhuk bân kaèrencana, Nabi Ismail èbelliyâ sareng Nabi Ibrahim. Apa permintaan Nabi Ismail? Nabi Ismail mènta dâ' ka rèng seppona, "Abah, manabi dân ghulâ èbelliyâ, dân ghulâ nyo'on, mata dân ghulâ topowaghi, tako' sampèyan ta' tegghâ mon ngatèla' ghulâ mella'. Tanang ghulâ pèkot ka budi talè'è, tako' ghulâ aghulubuk saamponna matè. Bân dân ghulâ matoro' akoca', dân ghulâ ka'dinto padâpa'aghi dâ' ka embu' dân ghulâ, ka rèng seppo binè' dân ghulâ. Tako' embu' dân ghulâ kerrong, koca'na èghâbây kenang-kenangan." Èpatèdung Nabi Ismail, èpeddhâng kalabân todhi' lè'èrra, kalabân idinna Allah, lè'èrra ta' lowang, todhi'na mental. Kadhu kalèna èpeddhângngaghina polè. Faja'at Jibril bikibasyin minal jannah. Pas dâteng malaèkat Jibril kalabân embi' dâri sowarghâ. Napa dhâbuna malaèkat? "Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya." Sampèyan abhendherraghi ongghu mèmpèna Allah, atoro' parèntana Allah. Ibrahim, Allah kèng ngojhi bân ngetes sampèyan. Bâ' sampèyan lebbi makadâ' parèntana Allah ètèmbhâng kapentingan sè laèn. Allah bânnè ngorbhânaghina ana'na sampèyan. Nèka embi' ghântèna. Malaèkat pas atakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim pas nyambit, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nabi Ismail pas jâgâ, "Allahu akbar, walillahil hamd." Akhèrra, molaè tangghâl 10-na Nabi Ibrahim sampè' tangghâl 10 samangkèn ta' pegghâ' bân taon takbir ka'dinto èdhâbuwâghi bân ta' pegghâ' ommat Islam akurban sampè' bâdâ kalakowan hajji nèndhâ lalampana Nabi Ibrahim ka'dinto. Sebagai bentuk bahwa orèng nèka mon makaadâ' parèntana Allah, maka bi' Allah bhâkal èparèngè tempat sè istimewa. Sampè' Nabi Ibrahim bân kaluwargana ètèndhâ lakona dhâddhi kalakowan hajji. Gara-gara Nabi Ibrahim makaadâ' parèntana Ghustè Allah ètèmbhâng kapentingan pribadi. Jelas? Akhèrra pas abângon Ka'bah. Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail abângon Ka'bah. Ca'èpon ulama, hebatta ketika abângon Ka'bah nèka Ka'bah bâto èsoson-èsoson. Ketika bâto èpakatessna kan ta' ngettol kassa. Ghu ta' bâto sè ètèngghâ' bi' Nabi Ibrahim nèka pas bisa ngebbhur kalabân idinna Allah. Sampè' sokona Nabi Ibrahim nèka alampat. Bâto sè alampat sokona Nabi Ibrahim nèka mangkèn pagghun è Mekkah, Ka', è pèngghirra Ka'bah, èkorong bân korong konèng, pas ènyamaè Maqam Ibrahim, bânnè kobhurân tako' nyalasè sampèyan ghu-lagghu. Nèka bâlâ, "Apa rè Maqam Ibrahim?" Pas, "Yasin wal Qur'anil," bânnè lampadhâ soko rowa. Nabi Ismail pas mangghi bâto potè ketika long-mapolong bâto ghâbâyâ Ka'bah, nyarè bâto, nyarè bâto, pas mangghi bâto potè. Bâto nèka sala potè tèra', sala tèra' ro'omma luar biasa. Èbâghi ka Nabi Ibrahim, "Abah, dân kaulâ mangghi bâto." Bâto nèka èkala' bi' Nabi Ibrahim, pas èciom. Sakèng dâri ro'omma bâto, Nabi Ibrahim apoter kacèr sampè' pèttong kalè è Ka'bah nèka ta' èghâressa. Mangkana sampè' mangkèn dhâddhi kalakowan tawaf, alèng-lèng kacèr pèttong kalè è Mekkah. Ka'dinto karna Nabi Ibrahim dhimèn saamponna bâto nèka èbâghi. Bâto nèka sakèng dâri ro'omma sampè' alèng-lèng pèttong kalè ka'dinto ta' èghâressa. Mangkana sampèyan mon ka Mekkah ghu-lagghu, ka Hajar Aswad nèka sampèyan tapangghi, kèng la aobâ celleng. Hajar Aswad kassa dâ'-adâ'âng potè. Polana orèng sè nyèyom dhusana cekka', sajân bhureng, sajân celleng, sajân bânnya' sè nyèyom dhusana cekka'-cekka' sampè' celleng ngowadirep lambâ'. Sampè' mangkèn nèka cè' cellengnga ngadirep gara-gara dhusana cè' bânnya'. Nga' rombun nèka lambâ' tè-potè. Mangkèn pagghun potè, Bu'. Jhâ' skincare. Alhamdulillah. Dhâddhi mandhâr bi' Allah èpadâpa'a kabbhi, mandhâr ghi' bisa anyèyom langsung ka bâto sè èpangghi' bi' Nabi Ismail, sè èkoca' bâto dâri sowarghâ, sè nyama Hajar Aswad. Amin. Mandhâr bisa apoter pèttong kalè akadhi Nabi Ibrahim apoter pèttong kalè sè anyama tawaf. Amin. Mandhâr bisa asa'i baina Safa wal Marwah akadhi Siti Hajar nyarè aèng untuk pottrana Nabi Ismail. Amin. Bân mandhâr bisa romyul jimar, menthong sètan akadhi Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail menthong sètan sè alang-lang untuk ngalakonè parèntana Allah. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân menthong sètan, berarti kaulâ bân ajunan mennang. Kèng kodhu bâto. Terkadang orèng pas ngoca', "Iyâ, mon ko' bâtona tadâ' mèkkè sandal èpenthongaghi." Iyâ, ta' essa, Bu'. Nangghing bâto. Ghi? Mandhâr dâpa'a ka Mekkah kabbhi. Amin. Mandhâr bi' Allah bisa ahajji kabbhi. Amin. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan bisa aziarah dâ' makamma Ghustè Kanjeng Nabi è Madinatul Munawwarah. Amin. Allahumma.